Lau da tahalö khöda wa'ahono dödö. Ma da tafaogö tödöda, ma fefu ya'ita sowulo ba nahia andre wamuli sumange Yehowa, lala halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre. Börö da'ö da tasuno Lowalangi moroi ba mbuku sinunö numero 1. Haleluya khö Yehowa. Haleluya khö Yehowa, wa'omuso dödögu. Haleluya khö Yehowa, wa'omuso dödögu. Suno Ia si lö aetu, khö-Nia wanunögu. Suno Ia si lö aetu, khö-Nia wanunö. Sagötö fa'aurigu lö ubato wanuno. Sagötö fa'aurigu lö ubato wanuno. Ya'ahowu dozi niha samati khö Yehowa. Ya'ahowu dozi niha samati khö Yehowa. Sanötöna fangorifi ba döi Yesu So'aya. Sanötöna fangorifi ba döi Yesu So'aya. Saro tödö ba da'ö fa'auri dötönafö. Saro tödö ba da'ö fa'auri dötönafö. Da tahonogö dödöda fefu. No owulo ita ba da'e, ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Nono-Nia Yesu Keriso, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Fangorifida, ha ba döi Yehowa si no momböi banua si yaŵa awö danö. Ba wa'omuso dödö möiga ma'ondrasi ndra'ugö Yehowa, mangalulu dödöma ba wangandrö saohagölö. Inötö si no tola ötehegö khöma ba zi mane fa'alaŵa luo andre, ba mbanua Hiliwa'ele andre, ba keluarga dalifusöma si no enonimö Ibu Ina Minsö, awö ndra talifusö ma'afefu sowulo ba nahia andre secara khusus keluarga besar. Möi ira tanö fönau ba wangalulu, ba ba wangandrö saohagölö khöu Yehowa, ba ngawalö zi no ölau si lö ikhamö tödö ba si lö ikhamö era'erara. Me lo hari Satu, no tola lafalua lala halöŵö wamalua orisamö ba nononia ono matua, ya'ia da'ö ba mbanua Mabagabukha, Kecamatan Lölö Fitu Moi. Felalö fangawuli no ötolo So'aya. Ba hiza, ya'e lakha mbanua andre si no amaedola zanöndra hua suku ia. Da'ö wa i'owuloi dalifusö, i'owuloi zi fahuwu, i'owuloi zi fahatö si fa'ila, omuso sibai dödönia, me no isöndra hua suku andrö khöu ya'ugö Lowalangi. Andrö börö da'ö So'aya, ya'e ndra'aga ba zi mane inötö andre, ba gotalua lala halöŵö nifaluama, edönaga marongo daroma limö, edönaga humede ndra'ugö khöma Yesu, moroi ba wa'omasiu, moroi ba wa'ahakhö dödöu ma'andrö, be'e khöma wa'ahono dödö, öbokai dödöma, öbokai gera'erama fa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Heŵa'ae si mane da'e keadaan cuaca salua Yehowa, ba lö tobali tahatahama ba wamosumange ya'ugö ba zorugo yaŵa. He Lowalangi, ha wa'omuso dödöma, na öndrendregö ba na öhonogö deu andre, irege acara demi acara, tola ohahau dödöma ba wamalua ya'ia. Ondrasiga Yehowa, ondrasiga ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö andrö. Saohagölö Tua Yesu, saohagölö, saohagölö, ba döimö no mangandröga. Yaduhu. Ya'ita si no owulo ba nahia andre, si tobali danedane wangandröda, mahalö ia moroi ba zura Zinunö Dawido, 128 ngawua si 1, irugi ba ngawua si 6. Imane ba da'e, "Ya'ahowu dozi niha sangata'ufi Yehowa, sanörö lala andrö khönia. Ö'agölö dangau andrö, ya'ahowu ndra'ugö, sohahau tödö ndra'ugö. Fo'omou andrö ba no hulö wewenagu sowua ba omou, ba iraonou andrö khöu ba no hulö ndra hafalo tefasui meza khöu. Hiza, si manö howuhowu ba niha sangata'ufi Yehowa. Ya mufahowu'ö ndra'ugö Yehowa moroi ba Ziona, ba ya'aga mu'ila wa'ohahau dödö Yeruzalema andrö. Fa'omuso dödö götö wa'anau nosou. Ba ya'aga falukha ma'uwu, ya falukha wa'ohahau dödö ndraono Gizera'eli." Ndrege da'ö daroma li Lowalangi andre, si no ubaso, si no tarongo ba zi mane inötö, u'owai ita fefu, ya'ahowu. Shalom. Taege bua'ö lida börö me moteu ma'ifu. Ba da'ö da. Dan secara khusus ua ba keluarga besar ba nahia andre dania Ibu Namincön, awai sibai fahowu'ö ndra'aga andre dania, ba mibe'e khöma ginötö ba wondröi nahia andre, hadia da'ö me so göi lala halöŵö nitohugöma, i'otarai sore da'a, ofeta ndra'aga dania ba zi bongi. No si to'ua Bapak Wasifelendrua ba wilayah Kecamatan Ulumoro'ö, Jemaat BNKP Lawelu, begitu padat lala halöŵö si faudu ba pelayanan ba gosali. Ba da'ö da, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, hal yang pertama, ta'andrö ua saohagölö wa'ebua dödö Lowalangi si no tola manehegö, sehingga kita bisa bersama-sama untuk bersekutu di tempat ini. Walaupun si mane da'a keadaan cuaca teu, ba wefatugu ita. Teu göi no si tobali howuhowu Lowalangi, da tatema'ö manö si fao fa'ohahau dödö. Na inötö wa'atebatonia sa dania ba ihonogö ia Lowalangi da'ö. Berikutnya, modanedane ba wehede zatuama mege Ibu Ina Mincön, tidak lain daripada di mana kita bersama berkumpul owulo ba si ma'ökhö andre, ba wangandrö saohagölö khö Yehowa. Ba wa'ebua dödö si no itehegö, si no ifalua, ba zi lö ikhamö tödö, ba zi lö ikhamö era'era dödöda ya'ita niha gulidanö, no tola itehegö ifalua ba lakha mbanua andre si no ide'ide dödö. Irege no tola ifalua lala goroisa ba nononia ono matua me hari Sabtu si lalö. Ya, samösa lakha mbanua, tola ifalua lala halöŵö, tola ifa'ötö nononia he ono matua ba he ono alawe. Lö fefu wö lakha mbanua a'oi tola sanggup melakukan hal-hal si mane da'a. Namun semuanya terjadi hanya oleh karena kasih, pertolongan ba fa'ebua dödö Lowalangi ba wa'auri zi samösamösa. Berikutnya ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, faduhu dödöma fongambatö ndra talifusöma andre Roy. Ya, ba talifusöma ira alawe sotöi April Yedi Halawa. Itaria mawawana ba wawuosama ba zi mane da'a, pernikahan yang terjadi ini bukanlah sebuah kebetulan, tetapi itu semua terjadi oleh karena rencana-rencana Tuhan yang cukup sangat luar biasa. Si no i'angeraigö Lowalangi. Na lö salaga, tahun-tahun atau bulan-bulan sebelumnya no irai göi itörö tödöma ba wangandrö, ba wolohe ba wangandrö pergumulan ibu Ina Minson andre. Ya, tetapi itehegö Lowalangi, ba da'e ta'ila wa nitehegö Lowalangi apapun proses, apapun perjalanan yang harus ditempuh, tola terlaksana, tola sukses dengan baik. Sakali tö, fefu halöŵö nifalua andre no nihonogöi sudah berdasarkan daripada rencana ohitö dödö Lowalangi. Börö ba wongawalu si mane da'e, ba lala halöŵö wongambatö si mane da'e, itaria göi alua secara kebetulan. Ya, tenga nihonogöi dödö Lowalangi. Hadia da'ö? Itaria tarongo ba ginötö iada'e so wongawalu, so alua, ifasindro wongambatö, tapi secara kebetulan. Lö tarongo-rongo, ba lamane wanguma'ö, no mangowalu da'e wö, ba no i'oloi'ö nono alawe, ba no i'ohi ndra matua. Mege ba da'e so ira, ba latelefon amara, latelefon inara, böi alu-alui ndra'aga, no so ndra'aga sa'ae marugi Kuala Namu. Pernikahan yang terjadi secara kebetulan da'ö. Nah, no terhindar ba gamaudu da'ö. Na azo masi dödö Lowalangi, ba mendrua manö omasi göi dödö niha gulidanö da'ö wa orahu oi faondra ita ba zi ma'ökhö andre. Oi agaröu ita andre, ba Dulu Mbao, so moroi ba Galasam, so moroi ba Ma'u, bahkan keluarga besar SMA Negeri Tiga Gunungsitoli, la'oigö dödöra. La'oigö gera'erara heŵa'ae aröu perjalanan lagamögamö ba da'e. Tola manö lamane wanguma'ö mena, tola manö ba Gunungsitoli mabaloi ya'i. Tetapi karena semua pekerjaan-pekerjaan Tuhan itu, apapun, mereka tetap mendukung. Heŵa'ae erege dödö, heŵa'ae marase, mereka merelakan waktu, mereka mengorbankan segala sesuatu, tenaga, pikiran, dan waktu, ha ba wogamögamö pesta syukuran pernikahan saudara kami Roy Frederick dan April Yeni Halawa S.Pd. nifalua ba zi ma'ökhö andre. Berikutnya, ibu bapa dan saudara yang terkasih dalam nama Tuhan. Na tahaogö ta'osisi'ö ba daroma li ma ba wa'auri lala wongambatö andre, ya'ita si no owulo ba nahia andre sudah duluan. Ya, ba tabe'e dania wa'aboto ba dödö ba keluarga ndra talifusö. Ya, itaria maŵa'ö da'ö ada begitu banyak tantangan yang selalu akan dihadapi. Oya wanandraigö. Oya wolohi ba keluarga andrö. Ya, itaria manö, itaria ua ba da'ö, ba wamasindro fongambatö wö tenga lö, tola tamane wanguma'ö, tidak semudah membalikkan telapak tangan. Edah, marase wö. Ya, marase. Erege dödöda na tahaogö ta'angerönusi. Ya. Lalu, lö zara-zara sa'ae. Oya, oya, wa'i, oya. Dan kalian akan bertemu suatu saat. Ya. Tetapi, hewisa cara, hewisa lala nitöröda, ena'ö böi tekiko wongambatö da'ö, ena'ö falukha wa'ohahau dödö, ena'ö falukha kebahagiaan dalam kehidupan rumah tangga nifosindromi, i'otarai me hari Sabtu ma'ökhö andre dan bahkan sampai selama-lamanya. Ya. Ira talifusö si no owulo ba nahia andre, kembali kepada firman Tuhan. Ya. Ba daroma li Lowalangi. Ira talifusö niŵa'önia ba da'e sumber kebahagiaan. Sumber kebahagiaan, hadia ia ena'ö tola tefahowu'ö wongambatö da'ö? Ena'ö tola terorogö, tetap langgeng sampai maut memisahkan. Iŵa'ö ba daroma li andre mege, ya'ahowu dozi sangata'ufi Yehowa ba sanörö lala andrö khönia. Hidup takut akan Tuhan, itulah modal yang paling utama. Sakali tö, modal yang paling utama membuat keluarga itu terberkati dan bahagia, hidup takut akan Tuhan. Ya'ahowu zangata'ufi Lowalangi ba sanörö lala andrö khönia. Hadia göi zi no iŵa'ö seorang teolog Prancis, ya, sanguma'ö yang bernama Theophan Venard? Ha iŵa'ö sibai ba da'ö. Keluarga itu hanya bisa dapat bahagia ketika di dalam keluarga itu Allah hadir dan Allah itu dihormati. Sakali tö, Theophan Bernard berkata, dengan demikian keluarga itu akan bahagia ketika dalam keluarga itu Allah hadir dan Allah dihormati. Na lö Lowalangi ba wongambatö da'ö, ba faduhu dödöma keluarga itu akan mengalami kacau balau. Ba no ta'ila ira talifusö. Fongambatö, na lö fa'alowalangi ba wongambatö da'ö ba keluarga da'ö, da'ö wa taselalau ira dania. Ahole ira ba dakera, ahole ira ba gabölö. Lö fa'alowalangi, fawukawukasa. Lö fanaha dödö, mowatandru-tandru manö bakha ba wongambatö. Lö fahasara dödö, hadia börö? Lö fa'alowalangi. Untuk saudara kami yang berdua, ya, jadikanlah Tuhan itu satu-satunya, ya, yang berdiam di dalam kehidupan berkeluarga ke depan. Ya'ia zangadölö'ö töröŵa, ya'ia zanga'azökhi fa'aurimi awö danö bö'önia ma'afefu. Ya. Ciri-ciri niha wö sangata'ufi Lowalangi dalam keluarga. Yang pertama, selalu mengandalkan Tuhan. Itu dia. Selalu mengandalkan Tuhan. Yang kedua, ya, mengedepankan Tuhan di dalam segala hal. Lö ifalua nifaluania, na lö ifuli amatöröŵa Lowalangi. Yang berikutnya, sangata'ufi Lowalangi, tetap yakin dan percaya akan penyertaan Tuhan dalam kehidupannya. Ya, lö tebulö ia ba wamati ba khö Lowalangi, faduhu dödönia, he na so wa'omuso dödö, ba he na itörö ia fa'abu dödö, lö manö iröi Lowalangi ba wamosumange Yehowa. Da'ö ia. Ya, aro dödö, aro ba wamati. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Berikutnya, beberapa hal zinangea tahaogö ta'osisi'ö, mahalö manö garis besarnia ba daroma li andre dania. Hewisa ia niha sangata'ufi Yehowa. Ha iŵa'ö nasa mege ba da'e, iŵa'ö, "Ö'agölö dangau andrö, ya'ahowu ndra'ugö, sohahau tödö ndra'ugö. Ö'agölö dangau andrö, ya'ahowu ndra'ugö, sohahau tödö ndra'ugö." Da'ö ia niha sangata'ufi Lowalangi ba wongambatö. Ö'agölö dangau, lö ö'azi lö ahoagölö, börö ba ginötö iada'e ato niha si lö, si manga si lö ahoagölö. I'ohe ö nononia yomo, i'ohe ö ndrongania, bahkan tanö bö'önia ma'afefu. Böi alua da'ö. Tenga solohe fa'ohahau dödö, dan makanan itu tidak akan pernah menjadi berkat di dalam kehidupan berkeluarga. Makhö sa ö'ohe zi lö atulö, öbe'e nonou, öbe'e wangebua nagole nonou, öbe'e wangebua nagole ndrongau, awö danö bö'önia, böi ta'azi lö ahoagölö ba wa'aurida andre. Mofönu Lowalangi. Lö tobali dela howuhowu, ba lö ibe'e wa'ohahau dödö khöda ba keluarga. Kami yakin dan percaya, na mifalua da'ö, saudara kami Roy dan saudara Aprilieni Halawa, kalian akan diberkati oleh Tuhan. Hadia manö si no ibe'e Lowalangi ba wa'auri andre, ta'andrö saohagölö. Itu salah satu ciri-ciri orang yang bersyukur kepada Tuhan. Mampu mencukupkan dirinya dengan apa yang ada padanya. Ö'ila niha si lö mangila mangandrö saohagölö, selalu haus. Mo abö-abö tamanö, mo abö-abö tamanö. Hadia zi no ibe'e khöu Lowalangi ua bale. He ha gowirio, he ha gaegae ba da'ö, amanö ua. Böi ökaza tödöu fefu ngawalö zi lö ikhamö tödöu, ba zi lö ikhamö era'erau. Da'ö ia. Börö so niha da'ö, börö wa'abö'abö, da'e no nasa, aua da'ö bale, fokhonia abuso ndra'ugö ma'ökhö da'ö. Ba iŵa'ö ba da'a sa da'a. Itu orangnya, ciri manusianya yang tidak mampu bersyukur di dalam kehidupannya. Poin yang pertama da'ö, ya, ö'agölö dangau ba daroma li andre mege andrö, ya'ahowu ndra'ugö, sohahau tödö ndra'ugö. Poin yang kedua, howuhowu zi falukha nibe'e Lowalangi ba zangata'ufi Yehowa, fo'omou andrö no amaedola wewe nagu sowua iŵa'ö, pohon anggur. Ya, na ba niha-niha Timur Tengah, ya, anggur da'ö sangat moguna, sebuah adat da'ö. Anggur da'ö salah satu hal yang menunjang perekonomian ndra ya'ira niha-niha Timur Tengah. Memiliki peran dan fungsi yang sangat luar biasa dalam kehidupan orang Israel. Dan mendrua manö anggur da'ö, hewisa lamane idanönia bisa dapat memberi semangat, bisa dapat memberikan kesegaran, bisa dapat memberikan kesejukan. Andrö wa iŵa'ö dania, fo'omou andrö si no amaedola wewenagu sowua. Ya, hadia mbörö? Kita mengharapkan kehadiran, ya, dalifusöma ira alawe sotöi April Yeni Halawa. Ya, na so wangata'ufi Lowalangi ba keluarga iŵa'ö ba da'ö, no amaedola wewenagu sowua. Ena'ö same'e fa'ohahau dödö ndra'ugö ba nirugimö. Yang bisa dapat memberikan semangat di dalam keluarga. Ba nirugimö, supaya yang bisa dapat memberikan kesejukan dan kesegaran. Böi dania ba nirugida, ya, ba börö itaria wö da'ö, ba nirugida, ina so ndra alawe, möi nihalö ba niruginia, he So'aya, itaria abu dödöda ba wamondrondrongo uturia, itaria ogowökhi dödöda ba wamondrondrongo fetaronia, ya, bongi ba ma'ökhö. Itaria lafangera'ö niha ba wamaigi lagu, böi alua si mane da'ö. Jadilah pembawa damai, jadilah yang membawa penyemangat, jadilah yang memberikan kesegaran, ezoso danö nirugimö. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, öila wa lö lafili ba danö bö'ö. Lagamögamö sa danö saröu, lamane, so nitehegö Lowalangi ba dulu baho. Ya, öila wa lafili, la'oigö dödöra he aröu, so nitehegö Lowalangi. Sindruhunia na secara logika ba dia lö ono alawe ba zataha ba Hili Wa'ele andre. Hadia lö ono alawe ba zataha ba Gunungsitoli? Lö, so, tetapi me no nitehegö Lowalangi, andrö lagamögamö tödöra, möi ira lafili zotöi April Yeni Halawa, karena mereka menganggap bahwa wanita yang bernama April Yeni Halawa adalah orang yang baik, orang yang bisa dapat memberikan kesejukan, orang yang bisa dapat memberikan semangat awö danö bö'önia, kesegaran ba niruginia. Menewi mangandrö ndra'aga ibu ina Minsen, an ina ibu ina Mincu. Ba so ni'ohe ba wangandrö yang salah satunya nama. Töi dania dalifusöma ono alawe andre si no ma'ohe ba wangandrö. Rebeka Barasi. Ya'ia ibu ina Mincu. Oke. Rebeka Barasi. Ribka na bahasa Indonesiania. Ribka itu adalah istri daripada Ishak. Fo'omo Giza'akhi. Na bahasa daerahnia zotöi Rebeka. Ya, fakhili-khili ira Ibraninia göda. Nah, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, Ribka da'ö eluahania pengikat atau yang menggabungkan, atau tola göi yang menyatukan. Da'ö ba geluaha Rebeka. Na amaedola gezoi li khö ia andrö oya rozi. Tetapi öböbö da'ö mangawuli. Ya, ena'ö tola ö'osambua'ö. Itulah arti daripada kata Ribka, Rebeka. Ena'ö tobali sangosambua'ö ndra'ugö dania ba danö nirugiu. He na so ami ba Gunungsitoli ba keluarga besar, töra-töra ba danö banua ba Hili Wa'ele andre. Ya, sakali tö, jadilah pengikat yang bisa dapat menggabungkan dan yang bisa dapat menyatukan. Böi fabali gera'era ba nirugiu. Böi fabaobö dödö zi fatalifusö. Böi fabaobö dödö mbanua. Böi fabaobö dödö zi fahuwu. Ena'ö tola sangosambua'ö ndra'ugö. Itulah harapan kebenaran firman Tuhan. Mendrua manö döi nibe'e khöu dania ba lazane latete ira salaŵa hada sa dania ira satua mbanua, Rebeka Barasi. Pertahankan nama itu. Öila wa me ena hulö anau ia dania ma'ifu. Ya, börö mangawuli ba sejarah nia mai morofuri. Ketika me ebua Giza'akhi, ifatenge Eliezeri ba wangalui si tabali boto khö Giza'akhi andre. Nah, Dania mobalukha ira ba mba'anidanö, me möi ia ita'u idanö Rebekha andre. Ba tohare ania da'a, zotöi Eliezeri andre awö hadia da'ö gondrania, owökhi sibai dödö. La ba ginötö da'ö awena mobalukha, ha iŵa'ö Eliezeri, "Öbe'e ögu idanö andrö." Dan sangat luar biasa sambutan Rebekha da'a, be niha si sökhi dengan penuh kasih, dengan penuh tulus, itolo Eliezeri andre, ibe'e önia idanö, bahkan ira talifusö si no owulo ba nahia andre. Ya, tenga ha Eliezeri nasa ibe'e idanö. Ya, wa niha si sökhi, padahal lö fa'ila ira sebelumnia. Ibe'e 10 nga'eu gondra ni'ohe Eliezeri andre si fao khönia. Coba bayangkan, na mamadu idanö gondra, unta itu setiap sekali minum itu 95 liter. Na kali 10 rozi, 95 liter. Ba ha iŵa'ö Rebekha, iŵa'ö, "Tenga hana ube'e nasa idanö, ba ube'e gurifömö andre 10 nga'eu." Hewisa wobalazoi zi 10 nga'eu andrö kali 95 liter? Na khöda da'ö bi fakao ndra'o izö tou, utehegö tau idanö ba so sa'ae. Tetapi ini Ribka ini melayani dengan penuh kasih. Tenga ha itolo ibe'e Eliezeri idanö, ifabadugö gö 10 nga'eu unta ni'ohe ania da'ö Eliezeri. Ya, sampai unta-unta itu puas. Dan tenga ha nasa da'ö, itehegö mbörö ba nomo, ifemanga nasa gurifö danö bö'önia. Itulah Ribka yang sesungguhnya. Manötöna dödöma ba Hili Wa'ele andre dengan toharenya April Yeni Halawa S.Pd., ya'ia adalah salah satu Rebekha, Rebekha masa kini. Amin. Sakali tö mi'aminkan wa'adö. Amin. Ya, yang kedua, ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Iŵa'ö mege ba da'e, iraono andrö si no amaedola ndraha falo si tefasui khö meza khö. Ya, luar biasa. Hewisa ndraha falo andrö no mofadege-dege wö. Dan itulah keluarga yang diberkati Tuhan. Iraononia ehowu, na ba bahasa Indonesiania iŵa'ö ba da'ö tenga, na khöda bahasa daerah iŵa'ö falo. Tetapi na ba Indonesiania lebih jelas iŵa'ö pohon zaitun. Pohon zaitun. Uraso tödögu lö fakhai ira ndraha falo dengan pohon zaitun. Börö ba terjemahan lö hadöi pohon zaitun khöda ba Danö Niha. Andrö wa labe'e manö dania wanguma'ö ndraha falo. Falo. Ya. Hadia börö ira talifusö? Na ba Timur Tengah göi da, pohon zaitun itu adalah memang pohon yang memang sangat luar biasa. Idanönia da'ö, fanikhania, fanikha dölania da'ö, hadia da'ö, moguna dalu-dalu. Baero moguna dalu-dalu, mohua sibai. Mahal hargania wanikhania. Moguna göi tobali fanikha sohua. Nah, itu dia. Dan harapanta di dalam kehidupan keluarga, na so howuhowu Lowalangi ba ginötö so miföna ifahowu'ö da'ö, no amaedola ndraha falo, eluahania iraono da'ö dania tola gofu ezo so ira, tola solohe fa'ohahau dödö dan mohua döira. Ya, di mana pun mereka berada. Hadia börö? Karena didasari dalam kehidupan keluarga itu takut akan Tuhan. Ira talifusöma ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Dombua faosatö, ya. Dombua hal zinangea howuhowu nibe'e Lowalangi ba wa'auri wongambatö na so nifotöi wangata'ufi Lowalangi. Sakali tö, iŵa'ö mege tölu, imane, "Ohahau dödöu," dozi imane ba da'e, "Ö'agölö dangau andrö, ya'ahowu ndra'ugö sohahau tödö." Si dua, fo'omou andrö si no amaedola wewe nagu sowua. Ba si tölu, iraonou ba si no amaedola ndraha falo tefasui meza khöu. Demikianlah berkat yang diberikan oleh Tuhan bagi keluarga yang takut akan Dia. Börö da'ö, ya motolo ita So'aya, ba Eheha Ni'amoni'ö, ba daroma li andre, ya tobali lohe-lohe dödö ba ginötö miföna. Ya motolo ita So'aya, ya motolo ami Lowalangi, yang bernama Roy dan April. Tuhan Yesus memberkati kita bersatu di dalam doa. E Yehowa, saohagölö wa'omasiu, saohagölö wa'ebua dödöu khöma, No öfasugi, no öfarongogö khöma daroma liu ba zi mane inötö andre. Me no öŵa'ö ya'ahowu dozi sangata'ufi Yehowa, ö'agö lö dangau andrö, ba fa'ohahau dödö zi falukha ya'ugö, fo'omou andrö si no amaedola wewenagu sowua, ba baomou iraonou andrö khöu si no amaedola ndraha falo tefasui meza khöu. Andrö börö da'ö, da'ö howuhowu zi falukha ba zangata'ufi ya'ugö, Ama ba zorugo. Taroma limö andre, ya tobali danedane, ya tobali lohelohe ndra talifusöma andre sotöi Roy Frederick, Elson Gulö dan Apriliedi Halawa. Ya'ira andre So'aya sabe na bohou wamasido fongambatö. Andrö börö da'ö da matou'ö ira tanö fönau. Ya'ugö zololohe tangara, ya'ugö zokubaloi ya'ira, ya'ugö manö zamaeri ba sangamurisi fa'aurira ba ginötö miföna. He na oya noro dödö, he na oya noro gera'erara ba wongambatö, ena'ö böi fabali ira moroi ba wa'omasimö, aro'ö dödöra wa fangata'ufi Yehowa, da'ö zi föföna wa falukha howuhowu ba fa'ebua dödö ba zi sambua-sambua fongambatö. Da matou'ö tanö fönau, ba wariawösara, ba warongasara ba ginötö so miföna ba keluarga. Fefu ngawalö zi tobali busi-busi dödö öfabali ba wa'aurira. Öduhö khöra ba wandruhö wa'amate. Öduhö khöra ba wandruhö wa'alumana. Öbokai lö föra ba ya razaki, lö fö ya da'ö zamaondragö fa'aurira. Ena'ö a'ozu-ozu ba si fao-fao ira ba lala wa'auri wongambatö So'aya. He Lowalangima, da matou'ö tanö fönau, na ba ginötö oya noro dödö, ba na ginötö oya noro gera'era, ae lului khöra ö'onoro So'aya. Me öŵa'ö mibe'e noro Yehowa noro dödömi ba mi'onoro noromi ba falukha ami wangorifi. Ama ba zorugo, da matou'ö tanö fönau ira. Mendrua manö zatuara, dalifusöma enonimö Ibu Ina Mice, me no öröi manö ia ba dete gulidanö andre, si tobali ina, si tobali ama ba ndraononia andre. He Ama, fahowu'ö ia moroi ba wa'ahakhö dödömö. Ena'ö abölö manö, ba fefu manö ngawalö gohitö dödönia si sökhi, ba nononia ono matua, ba hegi ba nononia ono alawe, fofozu folua-lua, moroi ba wa'abölö Geheha Ni'amoni'ö. Da matou'ö tanö fönau, acara demi acara nifalua ba zi ma'ökhö andre So'aya. Ena'ö be wa'asara dödö, be wa'asambua gera'era, fabali wamababö wa'abölö gafökha samabali era'era, he Lowalangima, ena'ö sindruhundruhu halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre, si mane lala halöŵö me alua walöŵa ba Kana luo no, alua wa'omuso dödö hadia mbörö, me so ndra'ugö ba gotalua halöŵö nifalua. He Lowalangi, da matou'ö manö tanö fönau, oi zara, na so lala halöŵö nitohugö dania, ena'ö manö ya'ugö zi fa khöra. Ba ya'aga enonimö, si möi dania manohugö awai fahuhuo ndra'aga andre matohugö lala halöŵö ba mbanua Zalo'o, ba ma'andrö khöu, be manö göi khöma wa'abörö, be manö khöma wa'atuatua, me lala halöŵö andre So'aya, tefatohu manö ofeta ba zi bongi dania tolo ndra'aga ba ötolo ira ba da'e. Saohagölö Ama, saohagölö Yesu, saohagölö Geheha Ni'amoni'ö. So amböta ba gangandröŵama, bönökhi ba wangandrö si no fahaö ya'aga wamomasi endronga lida. He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu. Ya itörö zomasi ndra'ugö, hulö ba zorugo, ya si manö göi. Masugi ma'ökhö be khöma ma'ökhö andre. Ba efa'ö khöma horöma si mane fangefa'öma sala ba sala ba khöma. Böi oi ndra'aga wanandraigö efa'öga ba zi lö sökhi, me ya'ugö zamatörö banuau. Ba sokhö fa'abölö, awö lakhömi irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ba mitema howuhowu Lowalangi, ya falukha ami wa'ebua dödö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, fa'omasi Lowalangi Ama, ba fa'awösa ba Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu, tatema'ö faosinönö numero 10, moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö. Moroi ba dödöda ta'andrö saohagölö khö Lowalangida sanolono awö sagötö ya'ita, lö ifamalösa wanofu. Irege da'ö kebaktian singkat nidönia'öma, lö göi singkat sibai andre, antara singkat dengan anau. Ya mutolo ita So'aya, ba ya'ania möi ufuli owai ita fefu. Shalom.